Hwyl Canol Dre yn wyl sydd efo dros 100% o weithdai a digwyddiadau, efo stondinau ma'n werthu bwyd a diod, mae yna lwyfan perfformio ar gyfer yr ysgolion ac ar gyfer dramau, a wedyn mae gennym ni fudiadau a sefydliadau efo stondinau a gweithgareddau, a wedyn y prif lwyfan sydd efo prif artistiaid y Sino Gymraeg. Chydig o blynyddoedd yn ôl, ddaeth griw o beneithiad at ei gilydd gyda'r syniad yma o drefnu wyl yng nghanol dref Caerfyrddin. Fel rhan o'n prosiect Siarter Iaith o fewn yr ysgolion, ni'n weddus iawn i gynnal gweithgareddau tu allan i furiau'r ysgol i hybu'r iaith Gymraeg ac i ddangos fod yr iaith yn fyw yn ein cymuned ni yma yng Caerfyrddin. Felly dyma ni yn dod i gysylltiad gyda'r fenter a Dewis Nelson yn benodol. Felly ar ôl ychydig o gyfarfodydd, oedd hi'n amlwg o'r cychwyn cyntaf fod y fenter yn awyddus iawn i fod yn rhan o brosiect o'r fath. Roedd y fenter yn ffodus bod dros 30 o fudiadau wedi cydweithio i gynllunio a chyllido Gwyl Canol Dre yn ystod y 2 flynedd diwethaf. Enghraifft o hyn yw'r ffermydd ifanc, oedd dyn nhw ardal yn yr wyl le nhw'n cynnal gweithgareddau yn ystod y dydd, a'r urdd oedd yn gyfrifol am yr ardal chwaraeon. Mae'r cydweithrediad yma'n digwydd trwy gydol y flwyddyn. Heb y cydweithrediad yma, bydd ddim modd yn ei ddenu dros 4,000 i fwrlwm y Gymraeg yng Nghaerfyrddin. A dwi yn teimlo hefyd, drwy'r prosiect yma, mae wedi rhoi cyfle i ni weithio yn agosach gyda'r fenter mewn nifer o brosiectau eraill hefyd, lle mae'r fenter yn dod mewn i'r ysgolion, i weithio gyda darpa rieni o fewn yr ysgol i hybu'r iaith Gymraeg ac i gynorthio nhw wrth i plant nhw i ddechrau gyda ni.